Locual ta e di 25 aniversario di su album Glitter y conhuntamente cu esaki ta marca e special occasion aki door di release un reimagined version di su cancion Didn't Mean to Turn You On featuring Rochelle Jordan. Glitter tabata Mariah Carey su di ocho studio album y sigur e soundtrack pa e infamous film di e mesun nomber. Oficialmente e cancion a sali djosun di september 2001. Y mas cu claro e album su succes a keda afecta door di e 9/11 terror attacks na New York y tambe poor reviews di e pelicula Glitter. Fans sigur a encanta Glitter toch, e pelicula tambe y e musica mes y e coleccion sigur a bira un parti di un solid fan favorite. Pa marca e di 25 aniversario di Glitter, akinan un bes mas e lo bay back na vinyl, su prome biaha desde e original release, Conhuntamente cu un expanded Digital Deluxe Edition, cual ta feature 15 cancion adicional, incluyendo tambe rare y previously unreleased recordings. E album completo aki mes, e Digital Deluxe Edition, ta bay sali 30 di october a traves di Def Jam Records. Bo por cuminsa pre-order esaki ya caba. Locual cu Mariah Carey mes tambe ta comparti cu si un hende lo a bis'e temponan aya, Cu un dia e lo ta unironically celebrando e di 25 aniversario di Glitter, hamas cu e lo a kere nan. E ke men e mes a traha e album back then cu asina hopi amor y asina hopi care ke men p'e mes tabata devastating pa asina ki wak e album aki bira un punchline. Pero sigur e ta keda eternamente agradecido na su fans kende sigur a keda su tras pa tur e añanan aki y mas aun Pa e hendenan ku awor aki kisas lo por skucha e album pa lokual ku e ta i lokual semper e album aki tabatin aden. Kiwen el a enkontrá algun recordings ku tabata buried in the vault i sigur e ta looking forward pa por kompartí esakinan ku su fans na oktober. Sigur lo haña diferente canción, mi no ta por menciona tur cause there's a bunch of them, pero entre otro Loverboy remix, tambe Don't Stop, All My Life, I Want You, Loverboy y e canción cu mi kier comparti cu bosonan awe tambe, Didn't Mean to Turn You On. Esaki ta bay ta di biaha tambe conhuntamente cu Rochelle Jordan pa asina ki por comparti kind of e mesun canción pero toch un poco diferente. Esaki ta Didn't Mean to Turn.